Ok, nyob zoo os txhua leej txhua tus, hnub no peb mam li sib tham txog yus mam li mus ua yus ntawv visa mus tim teb chaws Amelikas qhov twg, thiab yus muab visa zoo li cas. Ok, ces thib ib peb muaj ib lo lus kuv xav kom nej paub, nej yuav tsum paub qhov no, embassy. Ok, nej yuav tau paub lo lus no, embassy txhais tias xa thas thuj. Ok, nws yog lub tsev rau nom tswv Amelikas hauv lwm teb chaws. Ok, embassy. Ok, tab sis mas yus tsis xav tau xa thas thuj dab tsi, embassy dab tsi, yus tus sau US Embassy, yog embassy rau teb chaws Amelikas. Yog yus nyob teb chaws Vietnam, yus yuav tau hais tias US Embassy in Vietnam. Yog yus nyob rau hauv teb chaws Nplog, ib yam li kuv nyob tam sim no, yus mam li sau US Embassy in Laos. Ok, US Embassy in Laos. US Embassy nyob rau hauv teb chaws Nplog. Ok, thaum nej qhib qhov no, nej mam li pom US Embassy in Laos yom. Nej yuav tsum mus sab hauv puag tim lub no, visas. Ok, visas. Ok, visas yog yus qhib los muaj ntau ntau qhov nyob rau hauv no. Ok, ntau ntau qhov uas nyob rau hauv no. Tab sis mas nej mam li mus sab hauv thaum nej pom ob qho. Yuav muaj ib qho yog non-immigrant visas, thiab ib qho yog immigrant visas. Ok, kuv mam li piav ob qho no yog dab tsi rau nej. Ok, immigrant visa, lub no yog rau neeg uas yuav mus nyob hauv teb chaws Amelikas los tsis tsev mus nyob tid, zoo li yus tsev neeg los mam li txais tos yus. Txawm yog yus tus txiv lossis yus tus poj niam mam li txais tos yus mus nyob tid. Qhov no yog immigrant visa vim yus tsis rov qab los. Lub no hais tias yus tsis rov qab los. Non-immigrant visa txhais tias yus mam li rov qab los. Ok, qhov no yog zoo li lub visa mus thoob thiab mus ua si yom. Ces qhov no kuj yog yus mus kawm ntawv lossis yus mus ua hauj lwm. Yog yus ua lub no, ces yus hais tias yus mam li rov qab los. Ok, so peb mam ntaus lub non-immigrant, lwm hnub peb mam ntaus immigrant visa, tab sis hnub no peb mam ntaus lub no. Ok, qhov no yog rau nej mus thoob thiab. Ok, lawv yeej mam li txhais qhov no rau lus Nplog thiab. Kuv xav tias lawv kuj txhais rau lus Viam thiab. Tab sis mas ib qho kuv mam muab rau nej saib, yog yus mus sab hauv no, yus mam li pom qhov no, GSS, Global Support Services, GSS qhov no yom. Ces yus yuav tsum mus tim no, yog yus xav ua yus daim visa, ok, yus mam li ntaus Global Support Services. Yog yus xav ua lus Nplog, yus ua lus Nplog tau kawg yom. Lus Nplog yog ib yam, yus mam li mus sab hauv, ok. Sab hauv qhov no nws tsis muaj lawm, ces yog yus qhib Global Support Services, nws yog ib yam nkaus, ok. Kuv mam li rov qab mus rau lus Meskas, ok. Global Support Services. Thaum nej qhib qhov no nej mam li mus rau ib lub website tshiab. Qhov no yog qhov twg yus mam li txais ib lub US visa, qhov twg yus mam li mus apply, yus mam li mus ua ntawv. Ok, thaum yus los nyob rau hauv no los muaj ntau ntau yam, tab sis mas thaum nej apply nej yuav tsum mus tim no rau lub create account. Ok, create account. Hauv no yus mam li pib ua yus lub account kom lawv thiaj li mam li xa ntawv rau yus ua, yus mam li ua yus cov ntawv online. Pub kab tim yus cov ntawv yus mam li ua online xwb. Ok, ok, ua tsaug nej tau saib kuv zaj nas hnub no. Ces lub sij hawm tom qab no kuv mam li qhia nej ua ib lub account nyob rau hauv no. Ok, ok, ua tsaug, sib ntsib dua na.